Alia rest in peace. Maksud saya live Alia rest in peace sudah. Alia tidak boleh buat live lagi seumur hidup. Saya mau cakap satu benda tentang isu ni. Dan saya rasa orang ramai pun mau tahu hal ni sebab makin ramai komen. Makin ramai tanya dan makin ramai bingung pasal apa yang jadi antara Alia sama satu anti. Pertama sekali saya mau terangkan, saya bukan sebelah Alia dan juga saya bukan sebelah anti itu. Saya sebelah common sense, logic. Sebab dalam dunia sekarang, semua orang mau viral. Semua orang mau tunjuk siapa paling kuat, siapa paling betul. Tapi kadang-kadang yang hilang itu bukan marwah orang. Yang hilang itu peri kemanusiaan. Kita dengar cerita konon Alia tidak boleh live seumur hidup. Seumur hidup bah. Sementara orang buat jenayah pun ada tempo hukuman. Orang masuk penjara pun dapat peluang keluar balik. Tapi live seumur hidup. I cannot brain no. Macam pelik saja kan. Jadi hari ini saya mau explain perlahan-lahan. Simple bagi semua orang faham. Supaya kita semua tidak jadi netizen yang melulu. Tidak jadi keyboard warrior. Tidak jadi penyibuk kosong. Kita belajar satu benda. Kita belajar kenapa benda ini tidak masuk akal. Dan kita belajar juga dari perspektif orang yang marah sama Alia. Kenapa dia orang rasa begitu? Kita bikin ini part by part. Supaya senang kamu paham, oke? Oke, part 1. Keterlaluan bukan jalan penyelesaian. Guys, common sense saja lah. Sentido común dalam bahasa Spanyol. Tiada undang-undang di Malaysia, tiada undang-undang di luar negara pun yang boleh bikin orang tidak boleh live seumur hidup. Tiada. Ini fakta. Bukan pendapat saya ya. Fakta. Kalau Alia buat salah, samanlah. Kalau Alia hina orang, provoke orang, report lah. Tapi lifetime live ban. Ini bukan hukuman yang datang dari undang-undang tahu. Dan bila satu orang suruh orang lain buat pilihan, kau tidak boleh live seumur hidup atau kau bankrupt. Itu bukan nasihat. Itu bukan bimbingan. Itu keterlaluan. Keterlaluan tuh tidak pernah jadi jalan penyelesaian. Sama macam kalau kamu ajar anak kecil, jangan main api. Tapi kamu tumbuk dia sampai lebam-lebam. Itu bukan pendidikan. Itu keganasan. Saya tahu ramai orang cakap Alia OKU. Saya tahu ramai juga cakap dia bukan OKU. Dia menipu saja. Tapi kita ni siapa untuk tentukan? Kita tidak pegang medical report dia. Kita tidak tahu diagnosis dia. Kita tidak tahu keadaan mental dia masa dia live. Kalau betul dia OKU, makin besar tanggung jawab kita sebagai masyarakat untuk tidak tambah beban dia. Kalau dia bukan OKU, masih tiada alasan untuk hukum dia seumur hidup. Saya bukan backup si Bakekang ya. Saya pun pernah annoyed dan sampai sekarang pun saya masih annoying tengok muka dia. Kan berapa kali sudah dia kasih buruk-burukan kami laki bini. Siap pandai-pandai buat cerita lagi yang tiada-tiada tentang kami. Kadang-kadang dia cakap bukan-bukan. Kadang-kadang dia provoke orang. Tapi saya tanya kamu satu soalan. Layakkah satu orang dihukum sampai tutup periuk nasi dia hanya sebab dia annoying? Banyak orang annoying sebenarnya. Konten kami pun bikin annoying kadang-kadang. Tapi tidak semua kita hukum seumur hidup kan? Ada saya baca satu komen. Kunon tangan Alia masih boleh jalan, kaki dia masih boleh pegang, badan dia masih kuat, masih boleh gimi-gimi. Dia masih sehat lah maksud dia. Jadi kalau tidak boleh live pun, dia boleh cari rezeki tempat lain. Itu bukan maksudnya tutup periuk nasi kunon. Oke. Bagi saya lah kan, itu bukan cara fikir yang adil. Sebab bukan semua orang ada peluang yang sama. Bukan semua orang ada skill yang sama. Ada orang pandai masak, ada orang pandai repair kereta, ada orang pandai menjahit, ada orang hanya pandai entertain orang di live. Itu saja skill dia. Bila kita cakap dia boleh cari kerja tempat lain, itu memang senang cakap. Kalau datang dari mulut orang yang hidup dia stabil. Tapi kalau kita betul-betul turun bawah, tengok keadaan orang biasa, tengok keadaan ibu tunggal, tengok keadaan orang kampung, tengok keadaan orang yang tiada pendidikan tinggi. Live ni bukan main-main. Ini punca pendapatan dia orang. Dan satu lagi, kalau alasan dia, tangan kaki masih berfungsi pun, jadi mesti dia kerja manual lah.
Itu bukan logic. Sebab, kalau begitu, jadi influencer pun tidak layak live lah. YouTuber pun tidak layak buat video lah. Streamer pun tidak layak stream lah. Semua pun mesti kerja angkat batu lah. Mana boleh begitu kan? Dunia sekarang sudah berubah. Rezeki orang datang dalam banyak cara. Asal dia tidak mencuri, tidak merampas, tidak menipu, tidak jual benda haram. Itu rezeki yang halal. Jadi, kenapa mau tutup satu pintu rezeki orang hanya sebab dia ada perangai yang kita tidak suka? Saya bagi contoh simple. Kalau satu orang pandai main gitar, itulah skill dia. Kalau satu hari orang datang dan cakap, kau berhenti main gitar seumur hidup sebab kau annoying. Itu bukan pengajaran. Itu pembunuhan bakat. Itu pembunuhan masa depan. Begitu juga live. Kalau itu saja satu-satunya benda yang dia tahu untuk cari duit, kenapa kita mau halang? Dan, kalau betul-betul mau bagi pengajaran, excuse me, kenapa bukan sebulan, setahun, 2? Kenapa mau sampai seumur hidup? Itu yang buat beberapa netizen marah. Bukan pasal mau backup si Bakekang, tapi pasal hukuman itu memang tidak seimbang dan langsung tidak masuk akal. Bila saya baca komen netizen, saya nampak lebih kurang 70% lah begitu. Rasa itu hukuman memang melampau. Ada yang cakap, panjanaya pun 2 tahun ja, hak orang mau live ba? Tiada undang-undang larang orang buat live seumur hidup pun, dia orang cakap. Ada juga yang marah, Alia sebenarnya. Ada yang bilang, patut pun dia kena bagi pengajaran. Ada yang bilang, mulut dia tuh bahaya. Tapi, walaupun dia orang marah Alia, saya perasan dia orang tetap tidak setuju juga dengan hukuman melarang dia tidak boleh live seumur hidup. Sebab dia orang tahu itu tidak logik. Saya suka satu komen yang dia cakap, kalau Tuhan pun bagi peluang kedua, siapa kita mau buang peluang orang seumur hidup? Itu betul. Hak orang untuk bekerja, mencari rezeki, bekerja, itu hak yang dilindungi. Tiada siapa boleh tarik hak itu, kecuali kerjaan melalui undang-undang, bukan seorang individu. Ada juga orang cakap, kasih dia pengajaran saja ba? Tapi bila pengajaran itu sampai mau sekat periuk nasi seumur hidup, itu bukan pengajaran, itu kemusnahan. Bayangkan satu kereta hilang satu gia. Kita tekan minyak, tapi kereta tidak gerak. Tapi kita makin kuat tekan minyak sebab kita ingat makin kuat tekan, makin ada chance dia gerak. Akhirnya apa jadi? Engine rusak, minyak habis, kereta tidak bergerak pun. Begitu juga kehidupan. Kita mau bagi orang pengajaran, tapi cara kita salah. Kita tekan kuat-kuat sampai rusak. Padahal kalau kita tukar gear, kalau kita tukar approach, baru kereta boleh bergerak. Saya tidak backup siapa-siapa. Saya backup keadilan. Saya bilang awal tadi, saya tidak sebelah Alia, saya tidak sebelah Anti, tapi saya tidak akan sokong sesuatu yang tidak masuk akal. Saya tidak akan sokong sesuatu yang melanggar logik dan kemanusiaan. Kita boleh marah Alia, kita boleh kritik mulut dia, kita boleh repot dia kalau dia keterlaluan. Tapi kita tidak boleh hukum dia dengan cara begini yang tidak adil untuk dia. Itu bukan keadilan. Itu bukan disiplin, itu dendam. Dan dunia ini sudah terlalu penuh dengan dendam. Kita tidak perlu tambah satu lagi. So kesimpulannya, kalau Alia buat salah, bawa ke mahkamah. Kalau Alia hina orang, saman dia. Kalau Alia provoke orang, nah apalagi, ambil tindakan lah. Kita kan ada undang-undang. Tapi tidak boleh suruh dia berhenti live seumur hidup. Saya harap semua yang tengok video ini belajar satu benda. Marah boleh, tapi jangan sampai hilang perikamanusiaan dan keterlaluan. Salah boleh ditegur, tapi jangan sampai kita jadi lebih teruk dari orang yang kita salahkan. So harap semoga diorang dapat selesaikan masalah diorang dengan cara baik. Saya tutup dengan satu ayat. Orang yang kita paling benci pun layak dapat peluang kedua. Sebab kadang-kadang peluang kedua itulah yang buat manusia berubah. Tapi sekejap. Si Bakekang berapa peluang sudah kena bagi dia? 1, 2, 3, 4, 17, 18. Terpulang dengan kamu lah. Aray ko.